La mère élève seule sa portée. Composée généralement de 2 petits, la portée peut aller jusqu'à 4. Elle les allaite pendant quelques mois jusqu'à ce qu'ils soient en mesure de l'accompagner à la chasse. Au bout de 10 mois environ, la mère lynx se sépare de ses petits et les jeunes commencent à chercher leur propre territoire. Malheureusement, beaucoup d'entre eux ne survivent pas au cours de la première année, en raison de la concurrence pour les ressources et les territoires. Dans le Jura et les Alpes, seulement 50% des jeunes survivent jusqu'à leur indépendance. Malgré une légère augmentation de la population de lynx en France au cours des dernières années, ces animaux restent menacés.